Шупашкарта Хусан ҫыранлӑхӗ ҫывӑхӗнче Атӑла нефть хутӑшӗсем юхса тухаҫҫӗ. Шыва тата тӑпрана варалани хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫак экологи ыйтӑвӗпе халӗ следовательсем те ӗҫлеме пуҫланӑ. Лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти текстильщик сад пӗрлешӗвӗ ҫывӑхӗнчи пӗчӗк юханшывран Атӑла сиенлӗ хутӑшсем юхса тухаҫҫӗ. Дача хуҫисем ҫакна ҫуркуннех асӑрханӑ. Пӗр тӑхтаса тӑмасӑр халӑх фрончӗн хастарӗсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсем ку ыйтупа Калинин район администрацине Ҫутҫанталӑк министерствине ҫыру янӑ, анчах хуравӗ экспертсене тӗлӗнтернӗ. Тавралӑха вараланине тупса палӑртман иккен. Ку ӗҫ-пуҫа ҫутҫанталӑка сыхлакан прокуратура тӗпчеме пуҫланӑ. Тӗрлӗ ведомство специалисчӗсемпе пӗрле тӗрӗслев ирттернӗ. Лаборатори кӑтартӑвӗсем тӑрӑх тӑпрара, юханшывра, ҫӗр айӗнчи ҫӑлкуҫсенче нефть хутӑшӗсем чылай пухӑннине ҫирӗплетнӗ. Материалсене следстви комитетне ярса панӑ. Лаборатори тӗпчевсене тӑпрара, ҫӗр айӗнчи тата пӗвесенчен илнӗ шывра нефтепродукт концентрачӗсем кирлӗ виҫерен ытлараххине палӑртнӑ. Кунсӑр пуҫне маларах тавралӑх вӑрланнӑран 62 хурама йывӑҫӗ хӑрса пӗтнӗ. Хальхи вӑхӑтра яваплӑ должноҫри ҫынсенчен кам та пулин экологи хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене пӑхӑнмасӑр тавралӑха сиен кӳнипе палӑртас тӗлӗшпе следствичченхи ӗҫсем пыраҫҫӗ. Саккуна хирӗҫле тунӑ ӗҫсемшӗн 5 ҫула яхӑн ирӗклӗхсӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тӗллевпе следовательсем инкек вырӑнне тӗплӗн пӑхса тишкернӗ, ҫав вырӑнти тата ҫывӑхри лаптӑксенчен ҫӗр айӗнчи шыва тӗрӗслеме илнӗ. Сад пӗрлешӗвӗпе кӳршӗллӗ нефть продукчӗсен управӑшӗ вырнаҫнӑ. Дача хуҫисем унран 90-мӗш ҫулсенчех шар курма пуҫланӑ. Ун чухне пусӑсенчи шыв ҫуллӑ шӗвекпе вараланнине кура скважинӑсем чавнӑ. Вӗсенчен пӗринче нефть сийӗ 2 метра яхӑн пулнӑ. Пӗр вӑхӑт сиенлӗ хутӑшсене чӑн та тасатма хӑтланнӑ, анчах кайран ку ӗҫ пӑчланнӑ. Тен, вӑл вӑхӑтра ку пӑтӑрмах ҫине алӑ сулман пулсан халӗ лару-тӑру унашкалах ҫивӗч пулмӗччӗ. Кӑҫал ҫумӑр ҫуса тӑнипе ҫӗр айӗнчи шывсем хӑпарнӑ. Унпа пӗрлех нефть хутӑшӗсем те ҫиеле тухнӑ. Экологсем чиновниксене ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрма пӗрре мар ыйтнӑ, анчах кӑлӑхах. Ҫак инкек пулмасса пултарнӑ. Кам айӑплисене кайран та шырама пултарнӑ, анчах та вӑхӑтра ҫак инкеке сирме май пулнӑ. Мӗншӗн тесен ҫак юхан шыва урӑх ҫулпа ярсан Атӑл варланмасть. Экологсен шучӗпе ҫӗр айне чавса хунӑ нефть пичкисем ҫийӗнсе пӗтнӗ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тесе эпир нефтебаза ертӳҫисемпе те ҫыхӑнтӑмӑр. Анчах вӗсем пирӗнпе тӗл пулма килӗшмерӗҫ. Яваплӑ ведомствӑсем айӑплисене шыранӑ вӑхӑтра вара нефть хутӑшӗсем ҫаплипех Атӑла варалаҫҫӗ. Ҫак вырӑнтан аяларах Ҫӗнӗ Шупашкар халӑхӗ валли шыв илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку ҫивӗч ыйтӑва хӑвӑртрах татса парсан лайӑхрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Ирина Ромадова, Виктор Степанов.